akala namin 2 inches. Sabi namin, ang bigat ako na. Kaya nga. Kaya na sana lang may standing pa. Para hindi ka na ganyan, no? Eh, ano lang, pambira lang ba, pambira? Kahit nung ganito lang ano. Doon na pala yung area pa. Dito yan. Dagat mo. Pinistro. Jet. Jet ba yun? Hindi naman yung jet ah. Ay, jet. Ay, jet pala yun. Water jet pala. Dalawa.